Тӗп хулара автомобиль лартмалли вырӑнсем малашне ытларах пулӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗ йӗркеленӗ «Уҫӑ хула» порталта ку енӗпе пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗччен халӑх сасӑлавӗ пырать. Хальхинче сӑмах Мускав районӗ пирки. Автомашинӑсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пынӑран тимӗр урхамаха лартса хӑварас ыйту кунран-кун ҫивӗчленет. Тӗп хулари Мускав проспекчӗпе Шупашкар 500 ҫулӗн урамӗ хӗресленнӗ вырӑнти суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче 2010-мӗш ҫултах машина лартмалли вырӑн хатӗрленӗ. Малтанах кунта вырнаҫнӑ лавккасемпе апатлану вырӑнне килекенсем тата нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем валли тунӑ пулсан ӑна паян юнашар вырнаҫнӑ предприятисенче тӑрӑшакансем те хӑйсен машинисене лартса хӑвараҫҫӗ. Автомашина вырӑнӗ ҫукран суту-илӳ ҫуртне килекенсем урӑх вырӑна каяҫҫӗ. Лавкка хуҫисем вара тӑкак тӳсеҫҫӗ. Автомобиль лапамне тӳлевлӗ тусан ҫеҫ ыйтӑва татса пама май килӗ теҫҫӗ вӗсем. Муниципалитетӑн тӳлевлӗ парковкисем Шупашкарти Ленин районӗнче 16 вырӑнта пур. Халӗ вара Мускав районӗнче те йӗркелӗҫ. Сасӑлава 10 вырӑна кӗртнӗ. Вӗсене хӑш тӗлте тӑвассине хулара пурӑнакансем палӑртаҫҫӗ.